Prime Minister Narendra Modi masha yaona Hayeng Haryana ge Chief Minister Wasak Lougadouriba Asida Sharuk Yanaba, Chief Minister Nongthombam Biren Ngasi Imphal Thadokkhre. Haryana gi khongchet asigidamak Chief Minister Nongthombam Biren Ngasi Bertikandrazit International Airport ge pung ama minute nifumanga rom taba dwaida Imphal Delhi gi Indigo flight amada Imphal Thadokhibani hairi. Nayab Singh Sainina Haryana gi Chief Minister oina Wasak launabage thoram adu Haryana gi Sector 5 Panchkulagi Dusera Ground Hayeng Ayuk Pung Tara Tabuda Pangtokadabane. Wasak Lobagi Tauramaduda, Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Saha, Union Defence Minister Rajnath Singh Amade, BJP Makuk Thongba Luchingba Kyaso Sharuk Yagani Hairi, Panbayabade Handak Pangtokiba said Marifutara Laiba Haryana State Assembly Mikhalda BJP na said Nifunipan Pangduna majority Oikibane, Mikhalada Congress na said contrataret Funkibane. State Asida BJP na Thangna Lengang Pase Handaki term Asina Ahum Subane, Loinana, Nayab Singh Saini Oina Haryana Chief Minister Oiba Anirak Subane.